verse siqale ufunda pha ku5. Yes. Isihloko ndaba ke sithi uYesu uguqula amanzi abe yiwayini eKana. Thank you Jesus. Verse 5 athi unina kubalungiseleli asukuba ekuthetha kuni kwenzeni. Kwakumi khona ke imiphanda yamatye imithandathu. Yes Lord. Ngokwenhlambululo yamayuda engena ngaminye ibhate ezimbini nantathu. Verse 7 athi kubo uYesu yizaliseni imiphanda ngamanzi. Yes. Bayizalisa ke yada yecike. Verse 8 athi kubo yikhani ngoku nise kwinjoli besakhe. Apha bazalwane libali sonke silazi kusemthathweni. Glory to Jesus. Iwayini ebilungisiwe iphelile ngelixesha. But umfazi, an ordinary woman, onguMaria, onjengam ndimila phanga phambili, uthi kwaba bantu bakulomthatho, uthi asuba ekuthetha zenikwenze. Glory to Jesus. Asukuba ekuthetha kwenzeni ke. Uyafika uYesu nyani njengoba kuphela iwayini uthatha izwi uthi zalisani imiphanda hayi ngewayini kodwa nizalise ngamanzi. Glory to Jesus. Ngenxa bekuphuma izwi kuMaria unina kaYesu elithi asuka kuthetha kuni zeni kwenze. Sisindiswa ngexesha elibuhlungu. Because abantu bangesocial noma ungangena kulamakhasi onxibelelwano uva kusithi into engumnikelo ayikho lonto. Therefore masiphume esikweni lethu. Kodwa ilizwi lenkosi licacisa mhlophe uba kunendoda eyanikelwayo ukuze kuqalele uzono zethu. Therefore lethi yaqhubeka ibheka phambili. Malibonga igama lenkosi. Thina twathi ke uba ngaba ababantu baseKana babangazange bazalise imiphanda ngamanzi yaba bangazange bayifumane iwayini nencasa. Glory to Jesus. But iBhayibhile xa ifunda kakuhle ithi njengoba kuthiwa bazalise imiphanda kodwa yayi overflow lemiphanda izele qhu. Ndizofuna imali incasa mntana. Glory to Jesus. Ngexesha langoku sikwi-conference siyalungiselela izinto uthi umfundisi obeshumayela lapha uthi umnikelo uphelele apha enkonzweni qha. But uyaqhubeka ubheka phambili. But inye nje into endizoyiveza ube ngabizwi lenkosi lithi uthi lo mfazi athe kwenzeni zeni kwenze. Athi incwadi yaMalaki ziziseni. Ayithi ndicela nizise, ayithi ndicela nindiphe, kodwa isinikeza imandate yokuba masizise into zikaThixo endlini kaThixo. Izinto esinazo isosi yazo bazalwane nguThixo. But ndizapha ngaphambili nje ndizocela imali ngeli xesha langoku. Sizonikela ukuba ngaba ke ndithi athe kwenzeni eswini lakhe zeni kwenze. Glory to Jesus. Nizosisa imali encinci but nifumane iwayini nencasa. Andibambe igama lenkosi. Kuzoqhubeka kake iwayini uThixo athanda ukunika yona uba yephi. Mhlawumbe uza kuvulela umnyango aphendule imithandazo yeminyaka. Igama lenkosi malibonke. Cela sithi umhlawulo sizonikela.